Hunahunaa Daw. Usa nga programa nga nagdadara hin pakapukaw hiton hunahuna ngan halarom nga komentaryo mahitungod hin mga isyu nga aada hiton aton komunidad, sosyedad, ngan politika. Hunahunaa Daw. Programa nga nagahatag hin matinud-anon nga opinyon ngan malipayon nga pag-usisa han mga importante nga butang nga aada ha aton kinabuhi. Ginpapanuyo han Hunahunaa Daw nga magin plataporma para ha paglamrag han kamatuoran, pag-promote han hustisya, ngan pagdasig han mga namamati nga maghunahuna ngan magpahayag han ira opinyon. Ini nga programa an nagahatag hin atensyon ha mga isyu nga nagtutudlok hin mga posible nga solusyon para ha kaupayan hiton aton komunidad. Maghunahuna ngan magin kaupod ha usa nga makapulsanon ngan makahuloganon nga diskusyon. Hunahunaa Daw. Okay. Ngadi kita han aton panhunahuna. Kabahin ini nga mga nahitatabo yana. Maupay nga gab-i utro ha iyo ngatanan, mga kaboses, mga kuya, ug mga ate. Yan. Kumusta kamo? An aton ginang may bahay dida nga baga naghinay-hinay na pag-andam para hiton pangiklopon. Depende la ito, ano nga. Balitaw. Anyway, ngadi kita hiton mga paghingaday hini nga aton mga angay panhunahunaon yana. Maaram kamo, mga kaboses, mga kuya ug mga ate. Hunahunaa daw. Ha kada higayon nga may dako nga kagiusan politika dida ha Senado. Ha kada higayon nga gin-uusisa an impeachment. Ha kada higayon nga naglilinugaring an alliances ngan hin tinatawag nga leadership struggles. Ada, bangin napapansin liwat han publiko nga dida hini nagsusulputan an sunod-sunod liwat nga mga alegasyon. Mga reklamo. Pastilan, ha? Og nagsunod-sunod liwat iton mga imbestigasyon. Ngan hin mga sinising pa nga mga legal offensives kontra han mga politiko. Agoy, ano man, masising la ba naton ini nga coincidence? O bangin may mas dako pa hini nga political environment nga kinahanglan naton mahibaroan? Kay yana, mga kuya ug ate, inin diri la ini ordinaryo nga bangayan ha politika nga nahitatabo. Ini yana amo iton tinatawag nga all about public trust. This is now all about institutional credibility. And this is about whether justice is moving independently or kon iton publiko ba yana in nagtitikang pag-perceive hiton politika o politics influencing the timing of justice. Sige daw. Hunahunaa daw. Aram ka ha Senado yana, diri la iton aton Senado masising nga legislative chamber. Ginlalauman gihapon ini nga mag-functionar, mag-function komo usa nga impeachment court, ha? Kay ito man in baga, madalagan nga impeachment nga pagbubuhaton. Ngan, kon impeachment court an gin-iistoryahan, ada kay diri ini ordinaryo nga proseso. Iton impeachment is constitutional. Technical ini, sensitive, political in effect, but legal in structure. Kaya importante nga an mga senador, ano, especially those expected to act as senator judges, dapat makagios nga independent. Talwas hin mga pressure, talwas hin intimidation, ngan talwas tikang han sinisiring nga, ano ito, political leverage. Pero yana, mga kuya ug ate, damo an napapakiana. Kay samtang may mga istorya mahitungod han Senate leadership movements, samtang ginuusisa kon hin-o an may sinisiring nga numero, who has the numbers, kon hin-o an may allowance o alliance. May allowance naman nira. Kon hin-o iton masisiring nga may alliance, ha? Ngan kon hin-o iton may-ada influensya. Ada kay didto liwat, aada sunod-sunod nga may mga alegasyon ngan mga complaints nga nagkakagawas yana kontra han iba-iba nga mga senador. Pastilan. Well, importante, ano, nga klarohon naton ini, mga kaboses. Iton sinisiring nga allegation, diri pa gad ini conviction. Iton rekomendasyon, diri pa liwat ini sinisiring nga final judgment. Iton reklamo, diri pa liwat ini automatic nga guilty na iton tawo. Di maaram naman kita nga ha balaod may sinisiring nga due process. May presumption of innocence, may korte nga amo dapat an magdedesisyon. Diri kay ini nga mga social media, ini nga mga Marisol ngan Marites, ini nga mga puro tsismis, diri kay ini nga aringasa kabahin hin politika. Pero bisan sugad, ada diri liwat maikakaila na an timing, ha? Magigin subject ini han public discussion. Ini nga mga nahitatabo yana. Ngan kon an publiko, mga kuya ug ate, nagkakamay-ada na hin perception nga may-ada sinisiring nga may selective timing. Pastilan. Delikado ini para ha demokrasya. Kay iton hustisya dapat patas. Ngan importante liwat nga nakikita gud ito nga patas. Kay the moment people begin believing nga ini nga mga imbestigasyon only intensify during political realignments, or that legal offensives appear only when alliances begin shifting, ada kay naguguba iton pagtapod, nasisira iton confidence han katawhan ngada hini nga mga institusyon. Nga natural, kon nawawara na ini nga pagtapod hinin publiko, ada kay mas delikado pa ini kontra hin bisan ano nga away ha politika. Hunahunaa daw. Kay ano nga iton Senate leadership importante kaupay yana? Why is the Senate leadership so important today? Tungod la ba hini nga impeachment? Or bangin mas may haluag pa nga concern hini? Kabahin hin sini pa committee control, future investigations or possible hearings, mga possible testimonies nga bangin malungkat, ngan posible nga pag-abri han mga sensitibo nga mga national issues. Di ba? Ini an mga pakiana. These are the questions openly discussed in political circles today. Ngan ha demokrasya, waray man problema iton pagpakiana. Because questioning power, kaparte ini hiton tinatawag nga democracy. Di ba? Pero kinahanglan liwat naton bantayan ini nga perception nga bangin nagagamit la liwat ini an legal nga mga proseso ngada hin tinatawag nga political advantage. Kay kon an publiko magtikang na pagtuo nga an mga kaso ginagamit la para man-pressure, manhadlok, o magkontrol hin political outcomes, diri la mga politiko an mawawad-an hin kredibilidad. Pati an mga institusyon mismo, pati an justice system, pati an Senado, mawawad-an hin kredibilidad. Ngan ini, mga kuya, amo iton dapat naton bantayan. Because, you know, democracy does not only depend on laws, it also depends on public confidence. Pagtapod, confidence that investigations nga ginbubuhat patas. Confidence that institution, ini nga aton mga institution, justice, Senado, tanan, are independent. Confidence that senator judges can decide without pressure. Ngan hin confidence that accountability is real. Ngan diri kay pinipili, selective. Klarohon naton ini, mga kuya ug ate. This is not about defending corruption, okay? This is not also about shielding anyone from investigation. Ngan diri ini pagsiring nga diri kinahanglan an accountability. Kay kun may sala, kay dapat mamaton. Kun may ebidensya, dapat usisahon. Kun may anomalya, dapat ini imbestigaran. Pero kinahanglan liwat nga an proseso diri magmukhang ginagamit la ini para hin tinatawag nga political timing. Kay, you know, once the public begins perceiving justice as politically influenced, ada kay naghinay-hinay iton tawo hin kawarayi pagtapod dida hiton aton hustisya mismo. Ngan kun mawara na ini nga pagsarig han katawhan dida hini nga mga institusyon, an pinakaapektado diri baya an politiko. An pinakaapektado amo an demokrasya mismo. Well, hunahunaa daw. An pinakaimportante nga pakiana yana, diri la kun hin-o an may kaso, kundi kun napoprotektahan ba naton an independensya o independence hiton Senado. Kun poprotektahan ba naton an integrity han justice system ngan an credibility han aton constitutional process. Kay, you know, mga kuya ug ate, in the end, ini nga power, nagbabag-o ini. Mga alyansa, nagbabag-o ini. Mga administrasyon, nagbabag-o gihapon ini. Pero an kaguba, an damage han public trust, usahay, maiha baya mahibalik. Bueno, ini an iyo Kuya Bob Abellanosa, yours in public service, nga nagsisiring, ha tinuod nga demokrasya, dapat independente an hustisya. Diri la independent ha papel, kundi independent nga nakikita ngan napabatyagan han katawhan. Hunahunaa Daw. Hunahunaa Daw. Usa nga programa nga nagdadara hin pakapukaw hiton hunahuna ngan halarom nga komentaryo mahitungod hin mga isyu nga aada hiton aton komunidad, sosyedad, ngan politika. Hunahunaa Daw. Programa nga naghahatag hin matinud-anon nga opinyon ngan malipayon nga pag-usisa han mga importante nga butang nga aada ha aton kinabuhi. Ginpapanuyo han Hunahunaa Daw nga magin plataporma para ha paglamrag han kamatuoran, pag-promote han hustisya, ngan pagdasig han mga namamati nga maghunahuna ngan magpahayag han ira opinyon. Ini nga programa an nagahatag hin atensyon ha mga isyu nga nagtutudlok hin mga posible nga solusyon para ha kaupayan hiton aton komunidad. Maghunahuna ngan magin kaupod ha usa nga makapulsanon ngan makahuloganon nga diskusyon. Hunahunaa Daw.